Hristos se rodi pored kontejnera. Mislim, to je ono kad se rodio pa više nije bitan i onda baciš pored kontejnera. Obično nakon Božića ljudi badnjake zakače na neka mesta za koje bi želeli da im budu beričetna ili da im donesu napredak tokom cijele godine. Po selima su to uglavnom neke voćke, njive, u gradovima to opet najviše zakaču neko drvo blizu njihove kuće ili zgrade, ili ukoliko je kuća, ranije smo mi to u dvorište stavljali u baštu. Sada izgleda da će nam ove godine ili generalno posljednjih godina najberičetniji biti upravo kontejneri, pošto badnjake posle Božića mi veliki vernici kačimo o kontejnere. Pravi vernik kada slavi Božić, proslavi Božić, najde se, napije se i badnjak baci u kontejner. Što si se rodio, rodio si se, rođendan ti prošao, ko te jebe više. Puni kontejneri badnjaka. Mislim da ipak postoje bolja mjesta gdje mogu badnjaci da se stave posle Božića, ali ne znam ja, nisam ja toliko dobar vernik kao svi vi koji se kurčite da ste dobri vernici.